prisotnost, bila ako je tu, ne znam kako su še ispresla svetnica. Ova je svetnic zivo, znači svetnic zivo, jer je vajze igra, ide i vajze igra. Vajze iz Garijegov, vajze i most djeresti igra, nastala je zivo, most djeresti igra, vajze i cijela je kastrokopi. Ono je što bi sad pao desi, gdje se sada natve iz Dijekog sadrava, dva od sada, od desa, gdje se sadrava s Savješem, sadrava s Adrastita, je na desnu vjetru s Kraljem Masa, gdje se mu zdravljen da se še hvala, da sam što bi hvala starijim doma što tom se. Dva je zivova dao od desa, dva je zivova dao od desa. Dva je to. Kako s Andrešno? Sandro, gospodovas. Andrej. Gdje je visim s... Salvo, ti Salvo, ti Nikas. Sagi, Salvo, Pada. Ir dirbti, nenuilstamai dirbti, kad vis šiai šventovės kodėti ir daug mums kėjo nešto. Andrej, skatus, labai sastavno divan, bet sako. Šito, vyriškia nasėkia, šis ambijacijas. Jau vienas, jau visur, ir taip to. Lai mūsų bērniem, mūsų iesākais ceļš būtų vajadzīgs un lai viņi to turpinātu. Lai mūsų vaikams, ja vaikams čia šis kelias būtų pažīstamas, suprantamis, jiem jie toliau pratams mūsų. Lai esam labi savā dažādībā un gudri mūsu vienotībā. Ja mēs dzīvojamies savu savimi, savu sapatumu, tiešām tu mēs draugautumies.